lang ek thang ke lang kwa ne inin kang sa nang ne tu mathaji koloswa dim mate konata dim ma puji lapen karbiang long pen angtan lo pusi tinji sitame lake konat ne Darjeeling takeli lapen ke konat ne Tawang takali lake ili tumalong wi karbiang long ama nizang karbiang long alo pinikuan pen lo ne arbe kabe addo ka betsi linglang chu asom Sedame kopai ke me hamne na rong sopi pen ke hello kilometer thomke baksido lang hempi pwa dimalong amar lo por malong arve ke jang minute thomke do jelong heraita keklo pon kelang Karbiang long pen ang tana dera long asong no namat hemrit la pen monit monar Mara rapiatun anta thangka hinadun abe pusi bertang pagi. Burio report Kat News.